Aruba awe nos bay conoce ken ta Liliana Rasmijn. Dicon? Pasobra manera bo sa Liliana Rasmijn a haya e posicion nobo di vocero policial. P'esey mes ban conoce ken ta Liliana Rasmijn. Ken ta Liliana? Liliana ta un hende Hopi humilde, hopi trankil, gusta hari. Kla pa yuda tur hende. Si mi por yuda tur hende lo mi hacié ku mil amor. I manera ku mi ta trata bo lo mi kier tambe semper wòrdu tratá di esei manera bon. Esei pa mi ta importante, respetá otro i balorá otro. Di unda Liliana mes ta? Liliana mes a a nase, bisa, nos a bai den bario di Pos Chikito. Ma mi a muda hopi, mi a verhuis hopi, mi a bai di Pos Chikito, mi a biba na Santa Cruz, despues mi a bai biba na Noord, despues San Nicolas y awoki mi a bin bek na Santa Cruz. Kiko ta e trayectoria di estudio di Liliana mes? Mi a cum, dus e parti basico no, dus mi a bai Rosa College, di einan mi a bai La Salle College y despues di La Salle mi a bai Colegio Arubano. Despues dje-nan mi no a bai un opleiding mas. Mi a traha e parti hotelero si, como vakantiejob y mi a yuda hopi pa basta tempo y na unda cu despues mi a dicidi di cuminsa mi carera policial. Kico a inspira eigenlijk Liliana pa bira polis? Semper mi kier a sirbi mi pais di un manera of otro, pero mi mayor vooral mi tata, mi mayornan vooral mi tata no tabata kier eigenlijk pa mi bai den e mundo cu nan a bai, dus e parti hotelero. Anto e ta bisa mi, bo sa, bo por mas. Bo por mas, busca un otro reto. Por ta den parti turista, pero por ta no den e parti hotel, pero por ta di esunnan cu ta, bo sa, promove ke coni. Anto e ora mi a wak un anuncio den diario, den corant, y na unda cu mi a bai dicidi pa bai e prome test, na unda cu mi tata mes difunto a hiba mi. No mucho contento, pasobra el a bisa mi, Kis tur cos, pero e no a pensa cu mi ta bay sirbi mi pais birando polis, pasobra mi ta e ultimo yu di mi tata, e yu mas chikito, unico yu di mi mama, y semper el a proteha mi, el a sobreproteha mi. Pero el a hiba mi, haci mi prome test, pasobra mi ta tin rijbewijs, pero mi no por a core e tempo y mi no por a core speed ainda, anto el a hiba mi. Anto ora mi a sali, mi ta cora bon bon, mi a sali asina aki. Anto mi tawata wak su cara ma di, Pasobra el a pensa cu mi no ta bay make it. Entonces el a bolbe hiba mi pa tur mi testnan. Anto na e parti di di sport, na unda el a manda, ah, si yu no ta dje tanto deportista ke mi e tin chance di, ah, eynan e ta bay gana. Loga lamentablemente no tawata asina, mirando mi testnan a sali bon, hopi bon, anto e tempo e tawata Alto Comisario Nectar. A yama mi anto bisa mi, Bo sa Liliana, tur loke ta e parti teoria sali tremendo, bo tin ku traha un tiki mas riba e parti di sport, dus nos ta bai di un deal, bo ta mehora, mi kende klaro ku si, anto el a duna bo net tres luna pa bo mehora bo mes, i mi a hasié. Dus tabata kore sinku kilometer, lanta trempan ku tur e kone, pero e bon ta ku ora nos a bai, nos a drenta opleiding, nos klas tabata. Ègt bo a forma un famia ke mi nos ta sali huntu, anto esunnan ku no ta ta dje bon i dependé kua spòrt, semper esunnan mihó ta trèk e otro. Anto e p'esei mi ta kere i semper bo ta tene e loke nos ta bisa nos ta famia den blou, pasobra di ora bo a kuminsá den opleiding bo a bira un famia. Anto esei ta hasi ku pa semper ni kiko pasa, Otro ta bai for di dienst. Nunda ku bo topa nan despues, bo e ta keda un famia. Pasobra nos ta traha un band asina bunita ku na final nos ta bisa, ey, nos tur ta slag. I el a pasa asina tambe. I awo si ta kore standaard? Si, awo si nos ta kore standaard. Nos ta hasi tur, tur tipo di outo tambe. Dus, si, mas sin ele. Esei ta danki na mi bisiña tambe. El a pone mi, obligá mi pa mi kore su outo. Liliana, ku kuantu aña Liliana tabata tin e ora ku Liliana kuminsá, nos bisa, e promé dia den kuerpo polisial? Dus ora mi a kuminsá na mi opleiding mi tabata tin bintisinko aña kaba i na unda ku e tempu e opleiding ta un aña i algu, e tempu e diferensia djawo ku bo ta keda ful na skol. Anto awoki bo tin e parti ku e ta kuatro aña ku bo ta hasi un bo parti na skol, despues bo ta bai kore stasje, bo ta kore, nan bo ta keda bai bin bèk, pero e tempu bo ta wòrdu formá ful den banki manera nos ta bisa i ora bo sali wak bo usa tur e toolsnan i kaya i kuminsá riba kaya di biaha. Dus esei e tabata ta i e tabata bale la pena. Dus mi a kuminsá ku bintisinko aña ya, mas di bintisinko aña den dins tambe kaba, dus. Kiko ta kiko a pone Liliana bin na e rango aki? Dus kiko a pone Liliana bin na e posishon aki? Ok, ta asina ku den kuerpo polisial bo tin ku bai opleiding pa bo por kambia di rango. Dus loke nos tin ariba nos skouder ta wòrdu mara hopi bia na opleiding, pero foral diploma, esei ta esensial. I a yega un momento ku eigenlik mi mester nunda ku mi tawata ta, dus m'a traha straatdienst, m'a traha e parti di reorganisashon tambe tempu di meneer Van der Straten tawata komisaris, el a pidi mi, anto na unda despues mi a traha un parti tambe di Interpol, dus m'a traha varios kaminda, pero pa un rato, anto despues e diesdos ultimo añanan mi a traha den e departamento di inteligensia, anto na unda ku m'a yega teinan i einan m'a siña konosé señor Lito Laclé. Anto ora el a bin traha einan, despues e a kumsa move, el a bai pa un otro rango, el a bira hefe o el a bira vocero di cuerpo policial. Anto donde el a bisa mi, el a acerca mi, di ku mi, Liliana, mi ke sa mi tin un caminda, bo ta bai crece kinan. Mi ku nega, wata ke esaki ta? E ora el a bisa mi, no, ke hubo? Vocero suplente, mi mandrechi, mi nele. Pasobra Liliana di dies aña pasa pa awoki, casi diesun aña pa awoki ta full diferente. Liliana ta hon den su kantoor, mi tabata e parti hon saka informashon, bo tabata ègt, niun hende no sa ken mi ta, niun hende sa ken mi ta, anto mi a bis'el, pero kiko e trabou ta? E di ku mi, ah, rato rato lo bo papia dilanti un kamara, pero mas tantu yuda mi den charla, mi ta manda, ok, lo mi por handle e charla, ok, kamara si rato rato, pero no a bisa mi ku rato rato ta ke mi kasi tur dia. Anto einan ta nunda mi tabata mande, Bo ta sigur? E di mi, Si, apliká, apliká. Mi kende, Oké, mi ta bai p'e. Kon algu ta bisa mi, pasobra si el a ta tin e konfiansa di bin te serka mi, i el a wak por ta algu, por ta tin bia bo mes no ta wak den bo ki potensial bo tin. Anto mi ta bai apliká. Mi a bai i pap! El a yama mi, Liliana, bo awor a. Mi ta mande, Oké. Des dia diesinku di yanüari binti dieskuatro, M'a kuminsá ofisialmente komo vosero suplente i tur kos a kambia di einan. Nunka mi no por a imaginá kiko ta warda mi, pero danki na e trabou aki el a sa di e trabou a saka e mihó den mi. M'a konosé kiko mi ta bon i kiko mi ta ménos bon, kiko mi tin ku traha riba dje tambe. Pero e ta un trabou ku ta Hon inspirá bo i bo ta trah'é ku mil amor, pasobra bo ta topa asina tantu hende di e chikito te n'e grandi, maske e tin su parti fastioso, mane boso sa kavoral a boso ta mak meimei ku hopi bia ta nos mester duna e mal notisia. Anto esei si ta e ta e ta touch bo kurason, no, pasobra no ta fásil, bo tambe tin famia, bo tambe tin konosí, anto bo miedo di mas grandi ta yega un dia na un dje lugar òf na un un insidente ku bo ta bai topa bo propio Conoci. Anto esey ta e miedo mas grandi eigenlijk cu mi ta cana cune pasobra nos ta un Aruba hopi chikito. Casi nos tur conoce otro. Wow, esaki ta algo cu segun aña ta pasa anto mi ta ta wak mi ta bisa wow, un dia lo mi kier yega eynan. Den e stoel eynan mi mi mester por yega. Mi mi ta bisa semper ta mi ta Liliana, mi tin cu yega. Y no unda cu mi ta ta combersa hopi cu señor Lito anto y nan e ta bisa mi Liliana ami tin cu sigui. Mi tin ku sigui, pasobra bo ta den KPA, bo ta sigui krese. Ora el a el a apliká, mi ta kòrda e dia ku el a bin bisa mi ku el a apliká, mi a keda manda, Den serio? No! Anto ora mi a bisa, Wow, esaki ta un soño, pasobra bo tine semper skondí, wardá den un kahita ku abo tine i un hende no sa. Anto mi bisa, Mi sa ki ta loke mi kier, mi kier marka un diferensia, no pa mi, pero pa esunnan efo i vooral pa mi yunan, pa mustra nan ku No matter kiko bo a pasa den, nos a pasa den hopi kos duru, pero ey, nos ta lanta, e no tutu bia ta bai bon. Hasi rudia limpi, seka e awi wowonan, pone un smile, nos ta bai dilanti. Mañan sol lo ta sali. I na unda ku ora e oportunidat a yega, mi mester a bai opleiding si, un kaderopleiding, nos yama e KO, i na unda ku mi a aplika p'e, mi haya oportunidat di bai e opleiding i na e aña aki un di òktober mi haya diploma pa ku esaki, anto esei a duna mi oportunidat ku mi por a aplika. Ora e vakatura sali, di mes, pasobra nan ta bisa bo semper si bo tin plan B, plan C, ami ta ta hon plan A. Esaki tabata mi focus, esaki tabata loke mi tabata desea. Anto mi a haye, pero in desèmber mi a kuminsá komo ofisialmente vosero mes di Kuerpo Polisial, pero dor ku mirando e ta algo di promé hende muhé enkele den historia di KPA, anto ora kier hasi algo tòg pa motivá vooral nos muchanan, mucha muhénan ku tin bia bo sa, nan bisa nò pasobra nos ta ekseso e sekso débil, nò, bo pone aki den bo por. Bo por tur loke bo tur loke bo pone bo por. Anto mi a bisa, ok, ban hasi algo bunita pero gradisiendo tambe, pasobra tin bia nos tin tendensia di lubida ken tabata e voseronan dilanti. Paso nan no t'ey mas, anto nos ta lubida. No, e ta manera di mi ta semper gradecido pa tur cos, honra nan, pasobra asina mi kier wordo acorda tambe den futuro. Desde ora nos ta saca e video y nunca, nunca mi no por a kere cu e lo tanto hende lo a message mi. E ta pa mi, e ta hon, e ta yena mi di hopi emocion. Besey mi a bisa bayera, no interview mi e dia ey pasobra lo mi a yora. Awe ainda mi ta un tiki swak ainda si, bo a comprende? Pero e ta algo pa mi, e ta algo hopi bunita. E tin su parti bunita y menos door cu eigenlijk mi a dedique na mi tata, pero mi tata a fallece y e no por a wak e logro cu esey tabata mi deseo, pasobra mi tabata, mi ta echt un daddy's girl, dus mi tata tabata mi mundo. Anto eynan ta unda cu mi ta manda, ah, e ta haci un tiki dolor toch, pero mi sa na unda cu e ta, e ta wak mi, dus eigenlijk esaki ta pe.